Yun oh, dalawa oh. Shout out daw oh. Sayang na yung kanta na sipag-sipag lang kasi sayaw lang. Asus. Loy! Kaway-kaway law! Kaway-kaway! Haba na rin nalagay. Naka-vlog, may asawa na yan. Tangina. May asawa rin sa sarto. Porket may asawa na pwede mag-vlog. Gagot. Pakol! Yan ang ginagawa nila guys. Flood control. Si Philippine Lupin.